Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi al-kiram. Al-Fatiha. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد قال المصنف رحمه الله wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid din wad dunya wal akhirah. Ad-darsul hadi wa thalathun, pelajaran ke-31 fi fadli dzikrillah, pada keutamaan mengingat Allah, wa hamdihi, dan memuji Allah, wa syukrihi azza wa jalla, dan bersyukur lawan Allah azza wa jalla. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang beriman, udzkurullaha, sebutlah oleh kalian akan Allah, dzikran katsira, akan sebutan yang banyak. Ada yang mengingat Allah tuh 100.000 sehari, ada yang 70.000 sehari. Kalau guru sekumpul itu jah 24.000 sehari berzikir. Karena dekatnya kita lawan Allah itu seberapa banyak kita berzikir lawan Allah. Ana jalisu man dzakarani, aku ni sekedudukan dengan orang nang menyebut aku ya Tuhan. Sekedudukan itu artinya arak kalau dah. Seberapa banyak kita menyebut Allah, berarti kita rancak juga duduk lawan Allah. Bahasanya itu kinayah daripada rancak juga kita beparak ke Tuhan. Satu lawan di Quran itu ya Tuhan, fadhkuruni adzkurkum, sebutlah aku maka aku sebut akan kalian. Bila kita menyebut Allah, maka Allah akan menyebut kita. Seberapa banyak kita menyebut Allah, maka sebanyak itulah Allah menyebut kita di hadapan malaikat. Jadi kayak itu tak. Jadi hendak tahu kita ini di sisi Allah Ta'ala kayak apa Allah di sisi kita. Bila di hati kita hanya ada Allah, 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 maka berarti kita punya tempat istimewa di hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah membanggakan kita di hadapan para malaikat-malaikatnya. Tapi amun kita banyak lalai lawan Tuhan, berarti Allah Ta'ala pun kada mengganang kita dalam pengertian mengganang dengan rahmatnya, mengganang dengan kasih sayangnya. Amun Tuhan kada mau lupa pang lawan hamba. Cuma masalahnya ingat kadanya Tuhan lawan hamba itu apakah ingat dengan rahmatnya atau ingat dengan murkanya, itu aja. Bila kita lalai lawan Tuhan, Allah Ta'ala pun lalai lawan kita. Dalam pengertian lalai itu artinya Allah Ta'ala itu kadang mengingat kita dengan rahmat kasih sayangnya. Nah itu mun lupa mustahil Tuhan, lalai mustahil bagi Tuhan. Jadi terserah kita aja, sudah kita nih. Terserah kita bila kita hendak jadi orang yang dekat lawan Tuhan, banyaki berzikir. Banyaki berzikir. Banyak tuh kayak kita nih cukup kita istiqamah dalam satu jumlah zikir. Tapi hari-hari nanar kita gawi.
Nang kaya zikir tarikat Samaniyah itu kan 166 kali. Allah Allah 33. Hu 77. Tapi istiqamah kita gawe rutin, kita gawe imbah subuh kah, imbah maghrib kah, atau kedua-duanya kah. Itu banyak. Dan kita akan dapat manfaat daripada zikir kita itu. Apalagi jumlah-jumlah itu adalah jumlah yang diajarkan oleh para kekasih-kekasih Allah yang sudah menjalani jalan mereka menuju hadrat Allah, yang sudah sampai kepada Allah. Sehingga ujar si Samman Al-Madani dalam manakibnya bahwa orang nama amalakan zikir dan jumlah seperti itu, artinya kan orang yang bertarikat dengan tarikat sidin. Artinya orang yang berjalan dengan jalan yang sudah dijalani oleh sidin. Ujar si Saman nih, maka dia akan mendapatkan jazab. Kada wayah ini kaina. Jazab itu apa? Kita ditarik Tuhan. Akal kita nang, pikiran kita nang hanya memikirkan dunia nena. Mikirakan gaya apa aku sekira makan, gaya apa aku sekira artinya kawin, gaya apa aku sekira nyaman hidup, gaya apa aku sekira artinya apa, sekira di dunia nang ini artinya sukses. Pikiran kita itu aja kalau di dunia nih makan, minum, guring, kawin. Dan kadada sakit, kadada artinya kadada kesusahan, hendak nyaman terus nafsu kita nih hendak nyaman, kada hendak lapah, hendak nyaman, kada hendak lapah. Jadi pikiran itu aja. Nah itu hanya ditarik Tuhan, akal tuh nang pikiran itu tuh akal tarik Tuhan. Diganti Tuhan dengan akal rabbaniyah. Nya akal kita tuh ada akal basyariyah, ada akal rabbaniyah. Nah, kalau akal basyariyah ya pikirannya nang kayak tadi, makan, minum, goreng, kawin, hendak nyaman, kada hendak lapah. Nah, tapi kalau akal rabbaniyah, napa nang dipandangnya, napa nang dilihatnya, napa nang didengarnya, napa nang dirasanya, semuaan maingat akadinya lawan Allah. Setiap dia melihat, dia akan ingat Allah nang melihat akan. Setiap kali dia mendengar, dia akan merasa bahwa Allah nang mendengarkan. Setiap kali dia artinya napa tafakkur, berpikir, nang dipikirkannya Allah aja, sehingga menambah ma'rifatnya, menambah cintanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang dipikirannya ma Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Melihat lampu tarang, nang diliatinya napa? Allah nang menerangakan, bukan lampu. Banyaknya lampu nang kadep. Ya Allah, banyaknya lampu nang kadep. Pagat talinya. Ya. Matahari. Siapa nang maulahnya tuh bisa menyinari dunia nang genal ini? Allah. Tapi suatu saat matahari itu akan dipadamkan Tuhan. Idza syamsu kuwirat, apabila matahari digulung, ada lagi cahayanya. Jadi melihat lampu tarang, nang dilihatinya bukan lampunya nang tarang, tapi Allah yang memberikan cahaya sehingga tarang. Allahnya tupang ada, Allahnya ada. Ketika makan, nang di pikirannya bukan makannya itu nang manganyangakan, tapi Allah yang memberikannya. Allah nang menciptakan kanyang. Jadi Allah Ta'alanya itu nah. Kita nih banyak lupa.
banyak lupa, banyak lalai lawan Tuhan. Makan, makannya puas, nafsu nih kita berendak di nafsu, kayak hendak sadar kita berendak di nafsu kita nih. Makan, kanyang, puas hati, kanyang sudah jeparot, nah berendak di nafsu. Keinginan nafsu, nang tadi asal lapar, begitu tersiksa karena lapar. Makan, kanyang, puas nafsu, kada ingat lagi di Allah. Nang panting nafsu kanyang, panting nafsu terpenuhi keinginannya, panting nafsu kada menderita lagi. Asal begitu menderita, laparnya aja. Begitu kanyang, puas di nafsu sudah. Mbah kanyang ini pikiran apa? Pikiran hendak ketilam halal tuh, hendak guring. Mbah kita belajaran nih. Ini hartan kita belajaran nih, nafsu kuciak, lapar. Akhirnya makan menuruti nafsu nih. Lalu kanyang, puas di nafsu sudah nih. Mbah itu nafsu apa? Sifat nafsu ini kadang hendak lapah, ini hendak nyaman, hendak lapang. Jadi nafsu apa? Cak guring haikam, cak guring. Lalu guring. Begitu jam 8:30 orang belajaran di absen guru alpa. Nafsu kita nih, dan sudah ditegaskan Tuhan, innan nafsa la ammaratun bisu. Nafsu itu selalu menyuruh dengan yang kada baik. Jadi bila kita selalu berandak di nafsu, kita cagaran celaka. Bila kita berandak di nafsu nih, cagaran celaka kita. Nah, untuk menundukkan hawa nafsu itu salah satunya dengan berzikir. Karena berkat artinya zikir, apalagi dengan metode atau cara yang sudah diajarkan para wali-wali, asal istiqamah kita menjalani jalan itu, karena insyaallah berkah wali-wali, syafaat para wali-wali, kita akan diberi Allah. Artinya jazab tadi apa? Ditarik akal basyariah. Nang biasanya akal basyariah ini rentan dikuasai oleh nafsu. Pikiran itu hanya kesenangan dunia, kesenangan sesaat. Ditarik Tuhan, diganti Tuhan dengan akal rabbaniyah, akal nang hanya berfokus ke Tuhan aja pikirannya, makannya nang diingatnya Tuhan, nang dipikirkannya Tuhan, nang mangannya ngakan. Bahagia hidup bila orang nang kayak itu tuh. Ketika garing nang diingatakannya Tuhan mengganang aku, buktinya aku digaringakannya. Tuhan sayang lawan diaku, sekira dosa-dosaku sirna, sekira dosa-dosaku hilang. Ketika garing dipikirkan orang itu tuh, Tuhan cinta lawan diaku, sekira aku jangan tapi banyak menggawi dosa. Itu aja pikirannya. Ya orang sudah hati ini diliputi cinta lawan Tuhan, lalu sahabat Tuhan dan pikirannya napa selalu sangka baik lawan gawian Tuhan. Karena orang nang cinta itu akan memandang gawian nang dicintainya itu selalu indah, selalu baik pada pandangan matanya. Fi'lul mahbub mahbubun, fi'lul mahbubi mahbubun. Gawian orang yang dicintai itu mahbub, dicintai juga. Ujar rumah irama tung keripit ahai tulang bawang. Kalau pacar nang gigit sakit tak mau bilang. Nah, kalau diikutnya
tapi nu mah igut nih orang nang disayangi asa kada berasa sakitnya. Diigutnya tangan kiri, surungnya tangan kanan. Amun hakun. Nah, tak kisahnya aja nih toh. Ini kisah gawian Allah. Nah, nang dibukahakan tuh kisah ke Allah. Jadi orang wali itu adalah sakit hati. Orang nang disayang Tuhan itu sakit hati adalah dihina orang. Ay gawian kekasihnya juga. Kekasihnya tuh hendak mau uji narai. Apakah hati si wali nang ini artinya berpindah ke lain kah atau kadakah? Bila dihina orang sakit hati berarti masih mengharap pujian, bukan mengharap cinta Tuhan masih. Wasabbihuhu, sucikanlah Allah, bertasbihlah mensucikan Allah, bukratan pagi, wa asila dan sore. Bunikam di sini bertasbih pagi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. 100 kali dibaca. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Bah lengkapnya nita 100 kali juga amun sampat. Amun kada sampat ada 10 kali ham baca. Wa qala ta'ala, Allah berfirman sore karena buanika membaca pulang tasbih nih di ratib haddad ada, di ratib atas ada. Wa qala ta'ala, Allah berfirman inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, dan pergantian malam dan siang, dari malam berubah ke siang, dari siang berubah ke malam. La ayatin, sungguh tanda liulil albab, bagi orang yang punya akal. Jadi amun orang nangkawa memikirakan nih dari malam tadi berubah siang, dari kadab berubah tarang, nampak ada Allah Ta'ala ya. Allah Ta'ala tuh maha nampak. Di mana nampaknya Allah Ta'ala buntong? Di perbuatannya. Allah Ta'ala maha nampak, ngaran Tuhan apa? Az-Zahir, maha nampak. Maha nampaknya di mana? Ay gawian sidin nampak benar. Ayo tadi kak malam tadi kak benar. Sakalinya nih siang tarang. Ayo. Kada nampaklah Allah. Siapa nang kau mau menangkai ini siapa? Ayo siapa? Ayo. Nah lain pada Allah Ta'ala siapa? Lain pada Allah Ta'ala siapa? Ikam kau lah. Pajah lampu aja bila malam tu abut. Pajah biasa nak berhinak. Abut tu minta hidupan ginsit. Abut. Ini nah. Malu dari singkat depan. Begitu artinya. Begitu Allah baka hendak tarang. Ayo. Nih mau larang tarang ni siapa? Tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail. Allah Ta'ala itu memasukkan malam ke siang, siang ke malam. Kalimatnya gini memasukkan. Artinya malam itu kada hilang. Mah bermasuk siang di sini, malam di sini. Itu kalau nah, ya kamu ini di sini. Itu kalimat ini siang. Nah. Di belahan bumi yang lain tuh siang. Di Amerika malam. Di kita siang.
Akhirnya bila masuk ke sini, nah jadi nang siang jadi malam, nang malam jadi siang. Jadi malam tuh ada kalimat di Quran tuh Tuhan menghilangkan malam karena malam kada hilang, siang kada hilang juga. Nang asal daerah ni siang dimasuki oleh malam, nang asal daerah tu malam dimasuki oleh siang. Di Amerika, di daerah belahan bumi malam pulang, kita siang. Allah Ta'ala tuh kada nampaklah Allah Ta'ala sebenarnya ya. Dan Allah Ta'ala nang bepada tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail. Tapi kitanya nang kada mau ingat lawan Tuhan. Karena pikiran kita nih hanya memikirkan kayak apa aku ini nyaman di dunia, itu aja. Kada mau tafakur malihati gawian Tuhan nang nampak di alam semesta nang ini. Hujan Allah Ta'ala nang bepada wa huwa alladzi anzala minas samaa'i maa'a. Dialah Tuhan yang menurunkan dari langit hujan. Sidin itu bepada. Sidin bepada. Wa huwa alladzi yursilur riyaha busyran baina yaday rahmatih. Dialah yang mengirim angin busyra, membawa kabar gembira sebelum turun rahmatnya. Jadi sebelum turun hujan ada angin dahulu, nah kencang, maniup awan hitam ke daerah tertentu, lalu di mana tempat nang sidin tetapkan untuk hujan turun. Nah, mulai nang anginnya aja betiup sudah Tuhan, dan Tuhan nang bepada wa huwal ladzi yursilur riyah. Dialah Tuhan yang mengirim angin itu. Kada ada nang lain. Tapi kita begitu turun hujan, nang dipikirkan bukan Allah Ta'alanya. Ini Allah betampain, Allah benampak. Buktinya nih, hujan nih turun nih. Dada, nang dipikirkan apa? Tapasan. Ayo. Abut. Itu nang besi tapasan. Nang di Kalambo, nyaman besalimut. Nang ditilam, nyaman belingkon, nyaman bakalumbun. Kadada kita hendak memikirkan kayak apa kita nang ini ingat lawan Tuhan, sehingga kita menjadi hamba yang lebih dekat lawan Tuhan. Tapi paling tidak dengan kita belajar nang kayak ini kita merasakan betapa kita nang ini nih sangat banyak kekurangan, sangat banyak artinya gawian-gawian kita nang maulah kita nang ini jauh dari Tuhan. Siapa-siapa orang yang berakal la ayatin li ulil albab, sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi dan pergantian malam dan siang, la ayatin tanda li ulil albab bagi orang yang punya akal. Orang-orang berakal itu siapa? Alladzina yadhkurunallaha, orang-orang yang selalu ingat akan Allah. Qiyaman, baik berdiri, ingat lawan Allah. Ingat tuh bisa dengan muntung, bisa dengan hati. Bagi kita nang masih belum kawa ingat lawan hati, dimuntung barang kita jangan kulir. Ketika berdiri, la ilaha illallah. Wa qu'uda, dan duduk, la ilaha illallah. Habib Zain bin Samit tuh tumat-tumat sidin, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, wa ala junubihim, dan atas lambung mereka waktu berabah ingat juga lawan Tuhan.
Wa yatafakkarun, dan mereka memikirkan, tafakkur, merenungkan fi khalqis samawati wal ardi, pada penciptaan langit dan bumi. Napa-napa nang terjadi di alam semesta itu mereka tafakkuri, mereka renungkan, dan itu membuahkan pengenalan yang lebih mendalam kepada Tuhan. Rabbana ma khalaqta hadza batila, wahai Tuhan kami, ma khalaqta hadza batila, tidaklah engkau ciptakan ini batila, sia-sia. Napa-napa nang di alam semesta nang ini, karena ini merupakan gawian Allah, samuaan mengandung hikmah, kadada nang sia-sia. Subhanak, maha suci engkau wahai Tuhan. Faqina azabannar, faqina, maka peliharalah kami, azabannar, dari azab neraka. Jadi ini bacaan ayat bagus dihafal. Kalau ikam malam tuh sambil melihat bintang membaca Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Baca ayat nang ini ikam diberi pahala sebanyak bintang-bintang nang ada di langit. Benar tak? Berapa miliar nih tak? Tapi bacaan ketika melihat bintang. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Itu aja. Wahai Tuhan, tidaklah engkau ciptakan ini sia-sia, semua ada hikmahnya. Bintang tuh pun kita melihat kayak di langit itu model susunannya kada teratur kada. Titik-titik kayak ikan melukis bahari, menggambar bahari kan, disuruh guru menggambar, jangan gambar langit tahu titiki hak kisah bintang. Mun kita tahu titik aja, mun Allah Taala setiap susunan bintang langkah itu itu ada hikmahnya, ada apa? Ada aturannya dari Tuhan. Kada sia-sia. Dan itu diketahui oleh ahli perbintangan. Nah, jadi ilmunya itu Allah lajari orang-orang. Mulai nang Nabi Adam, Nabi Idris, akhirnya tak baca-baca ilmu itu tuh. Jadi semua ilmu itu dari Allah. Ilmu wah ini kan bubuhan ya nang bubuhan nang apa ahli apa antariksawan itu tuh mengetahui ahli astronomi bahasa wah ini. Ada hikmahnya di balik itu sehingga orang-orang bahari itu belayar nang di laut tuh buhan itu ada perlu kompas. Amun waya ini kan ada kompas lewat internet sehingga misalnya kayak pesawat, kayak kapal itu hendak ke mana menuju kan buhannya lewat internet, lewat kompas itu menuju. Amun bahari kada baku kompasan, mereka cuma melihat bintang. Amun kirakan ikam salah bakapal genal ni lautan. Amun kadada ilmunya bisa tertuju ke mana? Bisa tertuju menuju Surabaya, bisa tak ke Jakarta atau amun kadada nanti kayak di jalan darat, kadada. Amun jalan darat ada juga arah. Artinya bila hendak ke Banjar ikuti rambu-rambu ini. Bila hendak ke Palai ikuti jalan sini. Ada rambu-rambunya. Amun di laut adalah rambu-rambunya. Ada Allah. Nah, disitulah Allah menjadikan susunan bintang. Orang-orang ahli perbintangan itu tahu. Jadi orang yang mulai Hadramaut, mulai Tarim, mulai mana-mana hendak menuju Indonesia. Daerah mana Indonesia nih? Daerah cari buahnya bintangnya. Dapat menuju sampai.
Wa huwal ladzi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Dialah Tuhan, betampai pulang si dinta, yang menjadikan bintang-bintang itu nah, mudi seakan-akan susunannya itu kada karuan. Tapi ternyata apa, dengan bintang-bintang itu toh litahtadu biha, agar kalian dapat petunjuk mencari arah jalan fi dzulumatil barri wal bahr, pada kegelapan daratan dan lautan. Jadi penunjuk jalan. Tapi bagi orang yang diberi Allah ilmu pengetahuan tentang nang itu. Wa qala ta'ala fadhkuruni adhkurkum, sebutlah oleh kalian akan aku, washkuruli, bersyukurlah kalian bagiku, wala takfurun, dan janganlah kalian kufur akan aku. Wala takfuruni, itu bacaan ini tuh, wala takfuruni, dan janganlah kalian kufur ni akan aku. Jadi wala takfuruna ada, wala takfuruni. Tapi karena ini ujung ayat tulisannya wala takfuruna. Nah, jadi satu qiraat, satu bacaan. Tapi ada juga bacaan wala takfuruna, janganlah kufur kalian. Tapi amun jadi kalau kian baca di sebagian naskah Quran kan wala takfuruni, nunnya tuh baris di bawah. Jadi nun itu nun wiqayah, ada yang dibuang itu maf'ul bih. Wala takfuruni, cuma tulisannya ditulis nun aja karena ini ujung ayat. Ada takfuru itu lam itu la nahi. Ya Allah, la nahi. Wala takfuru ada nun jamaknya pang dibuang karena dimasuki oleh la nahi itu. Ya Allah, taf'aluna masuk la nahi, la taf'alu. Ya Allah, unsur, unsura, unsuru, unsuri, unsura, unsurna. Jadi ini fi'il amar, fi'il nahi itu asalnya fi'il mudhari. Asalnya fi'il mudhari. Jadi fi'il mudhari itu kayak takfuruna. Ya Allah, itu asal ada nunnya. Lalu begitu laknahi masuk, nun daripada fi'il mudhari itu dibuang. Adapun nun yang ada ini bang, itu nun wiqayah. Wiqayah itu pemisah antara fi'il nahi dan apa? Damir nang jadi maf'ul, nang jadi maf'ul bihnya. Ini perlu juga dipandir sedikit masalah nahu sharaf. Saya kira jangan hilang sama sekali. Saya kira jangan hilang sama sekali. Bagi kelas 1 lah, bundungai perlu benar ikam. Saya kira lancar sharaf nih. Bimahiri betimbang. Fa'ala fa'alu fa'alna fa'altu ma fa'altum fa'altu ma fa'altunna fa'altu fa'alna. Berarti nih nasara nasaru nasarat nasarata nasarna nasarta nasartu ma nasartum nasarti nasartu ma nasartunna nasartu nasarna. Nah itu latihan begitu itu ikam. Sekira ikam membaca kitab nyaman kena timbangan itu. Jadi
di kamar atau selama di sini nih ikam jangan mikiran banyak pandir, jangan banyak pandir. Setengah harian orbo pandir begaya. Cak ikam sambil berlatih-latih napa nang sedang ikam pelajari nang belajar nahu saraf. Kada kau mahapal dahulu paling jadi dibacai barang. Tasripan itu lawan jurumiyah nita. Misalnya sudah belajar jurumiyah mun balum saraf. Mun balum jurumiyah kan saraf kalau lah tasrifan ta. Itu paling benar itu modal untuk bisa membaca kitab. Modal untuk bisa membaca kitab. Namun ikam kada paham tasrifan, kam ngalih kena baca kitab ngalih. Wa qala ta'ala Allah berfirman wala in syakartum. Nah, syakartum itu napa? Fi'il madi. Syakara syakara syakaru syakarat syakarata syakarna syakarta syakartuma syakartum. Fi'il madi yang ke-9. Wala in syakartum dan sungguh jika syakartum bersyukur kalian. Dalam syakartum itu ada dhamir antum. Antum itu jamak mudzakkar mukhatab. Antum kalian. Kalian itu jamak itu orang banyak. Mudzakkar itu lalakian. Mukhatab itu berhadapan orangnya ada. Sungguh jika kalian bersyukur, kalian ini Allah mahitab kita berataan makhluk, karena makhluk ini berataan dalam pengawasan Tuhan, dalam pengawasan Tuhan. Semuaan Tuhan itu lawan kita jauh kada berjarak, dekat kada bersatu. Jauh kada berjarak, dekat kada bertempat lawan kita. Nah, jadi kita nih lawan kita nih aku baikam kalian. Ini Tuhan menghitab kita. Wala in syakartum sungguh jika kalian bersyukur. La azidannakum pasti azidannakum aku tambah kali. Aku tambah akan kalian. Aku tambah akan kalian. Napa nang ditambah? Nikmat. Napa nang ditambah? Anugerah. Wa qala ta'ala Allah berfirman lagi wa qulil hamdulillah katakan olehmu wahai kekasihku Muhammad alhamdulillah segala puji bagi Allah. Itu aja sudah kita prinsip kita dikit alhamdulillah alhamdulillah. Nikmat saja terus nang kita pandang. Nikmat saja terus nang kita pikirkan nyaman hati kada pusang. Nikmat saja sudah nang kita ganang, nyaman hati bahagia terus. Wa qulil hamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah terus kita prinsipnya alhamdulillah. Dihina orang kah? Alhamdulillah dosaku lunturan. Disambati orang, alhamdulillah aku dapat pahala dari orang. Orang nama oya kita itu sembahyang tahajud malam tadi kita malam dawa aja kita guring aja mengaruh tengah malam subuh diguyainya kita alhamdulillah kita dapat pahala kiriman orang. Alhamdulillah aja terus prinsipnya. Wa qala ta'ala Allah berfirman wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Dan kesudahan doa orang-orang surga bahwa mereka itu mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Di surga itu kada ada sembahyang, di surga itu kada ada puasa, di surga itu kada ada lagi jihad, di surga itu kada ada lagi artinya tasbih, macam-macam kada ada lagi di surga itu kada ada lagi amal ibadah. Surga itu kada ada lagi. Nang ada apa lagi? Syukur. Napa? Di surga itu syukur aja lagi ada ibadah yang lain, sabar kada ada di surga. Sabar aja hidup di surga ada. Nang ada tuh di surga napa syukur aja lagi. Syukur aja lagi. Nah ini nih wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.
وروى الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال والله أعلم. Baca kita dong. بسم الله الرحمن الرحيم أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم لساني فالحمد لله ودم اللواني والأخير الباقي بلا التهول ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع وبعد فلم يوجب المعرفة من واجب لله 20 صفة فالله موجود قادم باقي مخلق لخلقه بالإطلاق وقيم غني ووحيد الوحي قادر مريد عليم بكل شيء سميع بصير والمتكلم له صفات 7 تنتظم فقدرة إرادة سمع البصر حياة نعم وكلام استمر وجائزا بظنه وعليه ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي فطانا بالصدق والتبليغ والأمانة وجائزا بحقهم من عرضه بغير نقص كخافف المرض عصمتهم وسائر الملائكة واجبة وقضاء الملائكة والمستحيل دين كل واجب وفصل 50 بحكم واجب تفصيل 25 الذي ولم مكلف فحق مقتدم محمد وإدريس ونوح وطه صالح وإبراهيم وكل متبع لوط وإسماعيل وإسحاق وكذا يعقوب ويوسف وأيوب ابتدى شعيب وهارون وموسى ويسوع ذو الكفل داود سليمان تبع إلياس ويونس وزكريا يحيى عيسى ونوح خاتم النبيين عليهم الصلاة والسلام وعليهم ما دامت الأيام والملك الذي بلا أبواب لا أغلل شربا ولا نوم لهم ناصر يشرك لهم وجبريل ميكال وإسرافيل وإسرائيل والكنكر والرقم وكذا عدد الملك والوارد ونبتدى 4 من قلوب تفصيلها توراة مسمى له تنزيلها برد هدى وإنجيل على عيسى وفرقان والأخير المنى وصوف الخليل والكريم فيها كلام الحكام العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيمان ونبي بالآخر الوجه وكل ما كان به من العجب خاتمة بذي باقي الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضيلة أبوه عبد الله عبد المطلب وحشم عبد من في النسب وأمه أميرة الزهرية أرضاه عليمة السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة آدم قبل وهي 40 وعمره قد جاوز 60
فسبعة أولادهم منهم ثلاثة من الذكور ذبهم قاسم وعبد الله وهو طيب وظاهر بذي يلقب آتاه إبراهيم مصريا وأمه ماريا الغبنية وغير إبراهيم من خديجة هم ستة فخذ بهم وليجة وأربع من الإناث ذكر رضوان ربي للجميع يذكر فانما وابنهما صغان بل هم جالب زينب وبعدها رقية وأم كلثوم القرنية عن النسوان وفن المصطفى خيرنا فاختر النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورامة إل وزينب كذا جويريا للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وعباس كذا عمته صافية ذات وديدة وقبل هجران النبي الإسراء إنك الليل لكسي ونرى وبدأ إسراء ورج للسماء حتى رأى النبي رب كلم من غير كيف والحصن وفرا سنبد خمسنا فرال وبلغ الغمد بالإسراء وغر خمسات من الفراء والمدى ستيق بالتصديق له وبالعروج اسم وفاله وهذه عاقلة مختصرة وللعوام سنة ميسرة تعظيم تلك أحمد مرزوق بيت أمير الصديق المسلوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرشد وكل من بآخر هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل أبيتها فيض بعد جمال تاريخها لي حي قر جمال سميتها عاقلة العوام بالواجب في الدين بالتمام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله ولا حول ولا قوة إلا بالله ما بعد. Berkata guru kami Al-Ustaz Abdul Syahid Martapura, Kalimantan Selatan, Zulkifli, kan sudah. Siapa lagi? Syuaib alaihissalam. Di antara nabi-nabi yang wajib kita imani dan kita kenal, tahu ngaran sidin adalah Nabi Syuaib alaihissalam. Namanya ngaran sidin sebujurannya adalah Bairun bin San'un. Bairun bin San'un. Dan dinamai Syuaib karena waktu kecil bapaknya mendoakan, Allahumma barik li Syuaibi ay waladi. Jadi Syuaib itu artinya anak. Allahumma barik li Syuaibi ay waladi. Artinya, ya Allah, berkatilah bagiku akan anakku. Kabul doa kuitan, jadi nabi, jadi rasul. Doaul walid li waladih ka doain nabi li ummatih. Doa kuitan sagen anak seperti doa nabi bagi umat. Jadi bila ikam ngena anak, jangan hendak menyariki anak.
jangan hendak bermamai lawan anak, apalagi sampai menyumpahi anak, apalagi sampai mengutuk anak jadi batu ikam. Nah, itu siapa nang rugi siapa? Bila ada jadi batu bujuran tapi hatinya sekeras batu kayak ikam dipadahi kada maasi lagi. Kita mencilingnya meludahi, kita memukulinya ini meninjak. Mana ikam bisa anak nang kayak itu? Baik doakan aja. Ini pelajaran bagi ikam nih. Kalau ikam kena panjang umur, sawat kawin, baanak, ndak kayak lah. Dan nak lo mati bujang. Takon ipul anak lama mati bujang. Jadi kayaknya ngatakan orang bahar itu, dan ini bukan guru-guru dedek nang menyuruhi anak. Guru sekumpul bekisah di sini ada. Jadi anggapan orang tuh sampai guru tuh dihulunakan anak, guru tuh dihulunakan anak, kada. Bukan nang itu orang menjaga. Saya kira anak tuh jangan jadi durhaka. Kayak bebinian nih bubun santriwati nih. Kalau suatu saat kena ikam tamat di sini, artinya belaki. Tapi hadang tamat dahulu, menang masih sekolah, jangan hendak berpikir-pikir nito. Kecuali anak kawin ampe hanyar kawin. Jangan waktu nang masih menuntut ilmu nih, masih menuntut ilmu berhubungan, jangan dahulu. Kayaknya ikam kada betah kada payo. Kayaknya beri amalan bila kada payo. Amalan apa hendak? Saya kira ada betah ada kawin non tunggul lah. Entah. Ada usah nang mandi tengah malam pakai kembang do, ada usah. Ada aja amalannya, ada aja. Kita bisi Allah Ta'ala. Bisi Allah Ta'ala. Nyaman haji kita nih. Allah Ta'ala maha kuasa, maha bakahandak, napa nang sidin kehendaki jadi. Nah, jadi bila ikam bisi anak, kayaknya nih bagi santri, santriwati. Kayak bebinian tuh contohnya lah. Misalnya nih baharaguan di dapur. Pas takana habis pitsin. Suruh anaknya. Anaknya masih keanakan nih nya. Nak, tukaran pitsin. Umur nang 4 tahun, 5 tahun. Misalnya lagi nang sudah tuha. Inya nih haratan asik melihat TV. Haratan asik melihat TV. Melihat Kimus Doraemon misalnya. Atau melihat nang apakah. Tentunya kayaknya menolak. Rami Kimus misalnya. Akhirnya apa? Ini anak sudah terbiasa melawan kuitan. Atau nang kedua, begitu si kuitan ini sangkal hatinya lawan si anak, berarti anak ini sudah terjerumus pada kedurhakaan. Mulai lagi halus sudah durhaka. Karena ini menyakiti, menyangkalakan kuitan. Bila durhaka apa nah? Ada baik lagi. Cegeran. Akhirnya napa? Si anak ini ngaran durhaka. Gawiannya itu tuh arahnya membawanya ke neraka. Gara-gara napa? Nah sepilih benar. Gara-gara pitsin. Nah itu tuh mati guru-guru orang-orang berilmu tuh orang anu tapi hendak tak lalu menyuruhi anak. Bila cageran anak tuh kada mau disuruh peraya gini, peraya. Biar seorang belepah, tapi hati doa akan. Ya Allah, mudahan anakku jadi orang soleh, mudahan anakku jadi orang wali. Habib Ali Al-Habsyi pengarang Maulid itu sidin salah satu faktor nang menjadikan sidin punya martabat begitu agung, begitu tinggi itu adalah karena doa mama sidin, doa kuitan sidin, terutama mama, karena sidin berada di bawah asuhan mama sidin.
Jadi apa? Nang mama tuh mendoakan mudahan Habib Ali ini berdebat lawan Rasulullah secara langsung sehingga bisa belajar langsung kepada Rasulullah, bukan dalam mimpi. Itu doa witan Habib Ali itu lawan Habib Alinya. Habib Ali ini rancak lagi halus sudah bermimpi lawan Nabi. Tapi jenang kuitan ikam nakai belum napa-napa lagi. Bila ikam belum berdapat Rasulullah secara bangun. Tapi kuitan ini bukan hanya menyuruh kaji, bukan arti bersuara kaji itu. Kuitan itu mujahadah juga, doa juga. Setiap habis sembahyang, bahkan tahajud, puasa, riyadhah nang mamani untuk kesuksesan si anak. Macam. Bagiannya kalau kuitan tuh ahli riyadhah, terutama nang mama, itu sangat berperanan besar kepada anak. Sangat berperanan besar kepada si anak. Ustadz Abdul Samad tuh nang mama ahli riyadhah, panahajud nang mama. Dan setiap malam habis tahajud baca Fatihah 100 kali sagan anak untuk kesuksesan anak. Ini mendoakan kada, mariadahi kada lawan anak, tahu bamamai haja lawan anak. Bila anak pina kada masih disuruh, bila anak pina kada mendengari disuruh, bamamai kada takira. Bamamai kada takira. Kasihan anak, kasihan. Ini pelajaran nih bagi para santri-santri, santriwati. Ini doa kuitan Nabi Syuaib, ya Allah berkatilah bagiku akan anakku. Diutus ia Nabi Syuaib kepada ahli Madian, penduduk Madian, yang sangat suka mengurangi takaran dan timbangan. Dan menegah Nabi Syuaib akan kaum disidin, jangan mengurangi takaran, jangan mengurangi timbangan. Wala tanqusul mikyala wal mizana wala tabkhasun nasa asya'ahum. Jangan kalian mengurangi takaran timbangan. Jangan kalian mengurangi orang-orang akan barang-barang mereka. Banyak sampai wah ini banyak nih gatah dikurangi. Dengan cara apa? Ditambahi banyu, berjual beras, berjual minyak itu dikurangi, dikurangi. Walaupun sedikit salitar tuh mengurangi, tapi kali 10.000 liter ya Pak, banyak benar anunya. Dan menegah Nabi Syuaib akan kaum, tapi mereka tiada mau berhenti, maka mengirim Allah akan angin panas. Kemudian berteriak Jibril dan binasalah mereka. Tiada yang selamat melainkan Nabi Syuaib dan mukminin besertanya. Jadi kita ini bila hendak selamat ada, walaupun kita kada orang yang dikasihi Allah, kayak Pak, kita ini kada wali, apalagi Nabi, wali aja kada, apalagi Nabi. Hendak selamat lah, hendak selamat, dekati orang yang dikasihi Allah, beparak lawan orang yang dikasihi Allah. Nih Nabi Syuaib nih, kaum sidin binasaan, berataan dapat kuciaknya Jibril, matian, kada denang selamat melainkan Nabi Syuaib dan mukminin besertanya, beserta Nabi Syuaib, nang dekat lawan Nabi Syuaib, nang cinta lawan Nabi Syuaib. Kemudian bermukim ia di Madian dengan senang sampai buta mata sidin, artinya sampai tuha diberi Allah ujian kebutaan mata. Dan datang Nabi Musa dan kawin dengan anak perempuannya yang bangaran Safura.
Jadi Nabi Syuaib ini merupakan mertua atau bahasa kita mintuha daripada Nabi Musa alaihissalam. Nabi Syuaib ada punya 2 anak perempuan, diambil bini salah satunya oleh Nabi Musa, yaitu yang bangaran Safura. Kemudian Nabi Harun dan Nabi Musa alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi. Wa ba'du, dan sesudah itu bismillah, alhamdulillah, salawat dan salam kepada Rasulullah dan keluarga serta sahabat. Itu maksudnya wa ba'du, dan sesudah itu. Bila kawa memberisi, belajar memberisi. Betah apa ji kita ne? Bila kada kawa memberisi, mata ikam tunah pukusakan ke kitab. Biar kamu bisa membaca, bisa napa dulu. Bila ikam mulai pinandu kayak ini nang dibaca guru, nah ini nang dibaca sidin, nah ikam pinandu, itu sudah awal nang baik, sudah awal nang baik, dasar pamulaan nang baik untuk ikam bisa membaca kitab. Jadi itihi, oh ini nang dibaca sidin, nah cara ikam baca saurangan kada kawa, tapi ikam itihi, oh ini bacaannya. Bila kawa memberisi, belajar memberisi. Bila kawa lagi artii, biar bahasa Latin. Artinya itu tulisan Latin tuh. Kada kawa tulisan Arab Melayu, tulisan Latin. Itu melatih, mandabit kitab ngarannya. Itihi, jangan guring. Merasa kada dapat napa-napa guring, kada mau belajar ngarannya disada hendak. Itihi, dan pasanku itihi nang hirangnya aja lah. Jangan putihnya kami itihi. Wa ba'du, dan sesudah itu. Falamma, maka manakala. Ra'aitu, melihat aku. Kasiran, akan kebanyakan. Min tullabil ilmi, dari penuntut ilmu. Fi zamanina, pada zaman kami ini. Zaman kami, zaman pengarang tuh ratusan tahun sudah. Zaman pengarang. Kulihat jasidin kebanyakan penuntut ilmu di zaman kami ini nah. Yajidduna, jadda yajiddu, betasdid dalnya. Kalau yajidun itu wajada yajidu, mendapati. Lain itu ini yajiddun, bersungguh-sungguh mereka. Jadda yajiddu, bersungguh-sungguh mereka. Ilal ilmi, kepada ilmu. Sungguh-sungguh hai menuntut ilmu. Hakun tapi sahkuitan. Hakun kada bahapi. Hakun kada bakandaraan. Hakun artinya kada melihat TV. Sungguh-sungguh menuntut ilmu. Wala yasiluna, dan tidak sampai mereka kepada ilmu. Wala yasilun, dan tidak sampai mereka kepada ilmu. Artinya apa? Hakun sekolah pesantren, bepisah kuitan, bepisah dangsanak, bepisah keluarga, bepisah dari kemewahan kehidupan dunia. Di rumah guring spring bed, di sini guring bahampar tilam tipis,
banyak pampijit pulang. Apa ada sudah dijemur alas 6 sudah menjemur tilam. Ada papa sudah hidup bersama pampijit. Ya sudah. Banyak nih tuh. Begitu tamat pesantren la yajid la yasilun kada sampai ke ilmu. Tamat pesantren kada dapat napa-napa ilmunya. Ini ada masalah ngarannya nih. Au min manafi'ihi atau dari manfaat ilmu kada dapat juga. Amun yang pertama tadi kada sampai sama sekali kada dapat. Tamat pesantren aku ada basic kawan 10 tahun sekolah di Darussalam kada bisa baca kitab masih 10 tahun pesantren. Au min manafi'ihi atau dari manfaat ilmu kada kau mengamalkan ilmunya ini. Wa thamaratihi dan buah ilmu kada dapat juga. Kada dapat napa-napa. Manfaat ilmu kada, buah ilmu kada. Wahia bermula manfaat ilmu, buah ilmu. Mengapa? Al-amalu ma'amalakan bihi dengan ilmu. Wan nashru dan menyebarkan ilmu. Jadi mereka dari manfaat ilmu, mereka dari buah ilmu, yuhramuna ditegah mereka yuhramun ditegah mereka. Ini aku bagaimana benar membaca ini sudah nih. Mendekai orang bejuju aja dulu. Kenapa mereka kada sampai kepada ilmu? Kenapa mereka kada mendapatkan manfaat ilmu dan buah ilmu? Kenapa mereka dicegah daripada mendapatkan manfaat ilmu dan buah ilmu? Kenapa? Lima annahum. Lima, jangan lama membaca karena salah arti. Lima annahum, karena sesuatu, annahum bahwasanya mereka, akhtau tersalah mereka, taraiqahu akan jalan-jalan ilmu, wataraku dan meninggalkan mereka syaraitahu akan syarat-syarat ilmu. Nah ini masalahnya. Kenapa banyak orang yang menuntut ilmu itu kada dapat manfaat ilmu, kada dapat buah ilmu? Karena tasalah jalan dan mereka meninggalkan syarat-syarat dalam menuntut ilmu. Saya kira sukses, saya kira berhasil. Wa kullu man, setiap orang, akhta'at tariqa, yang tersalah akan jalan, dhalla, pasti tersesat dia. Dhalla, tersesat dia. Dia yang tersalah jalan. Orang hendak ke Banjar, tasalah jalan, ditujunya arah Tanjung, maulah sampai. Ada mau sampai ke Banjar, sampainya ke Tanjung, tetap di garasinya terus saja sampai ada tulisan Banjar aja. Sudah sampai di Tanjung nih, ada sampai ada tulisan Banjar aja, taruh sajanya di garasinya. Ada hendak berputar-putar berbalik arah, kada hendak berbalik arah, kada hendak merubah-rubah sikap, berbalik arah ngarannya. Karas nang kaya itu aja, makin berjauh dari Banjar sampainya bisa ke Samarinda. Wala yanalul maqsuda, dan tidak memperoleh dia
al-maqsuda akan nang ditujunya. Karena tasasat jalan sudah. Qalla sedikit, au jalla atau banyak. Itu. Sedikit kada dapat juga nang dikahandakinya, apalagi banyak. Qalla sedikit daripada ilmu kada dapat juga, au jalla atau banyak. Sedikit aja kada dapat, apalagi banyak daripada ilmu nang ditujunya tuh. Kenapa? Sebabnya dua. Karena tasalah jalan lawan. Yang kedua, meninggalkan syarat-syarat dalam menuntut ilmu. Syarat dalam menuntut ilmu itu apa? Adab. Adab. Nih gurunya sudah pas, pesantrennya sudah pas, kitab nang dipelajari pun pas. Karena artinya kitab nang bujur-bujur tuh nah. Nang bujur-bujur nang mengandung ilmu nang bermanfaat, gurunya sudah pas. Pesantrennya pesantren nang ahlu sunnah wal jamaah sudah pas juga. Tapi artinya ibarat jalani pas saja sudah. Jalani pas saja sudah. Mengarahkan. Tapi kenapa kada dapat juga? Faktornya kedua. Meninggalkan syarat-syarat menuntut ilmu. Jadi dua macam itu nah. Sebabnya kenapa kita kada berhasil dalam menuntut ilmu. Bisa salah jalan. Yang kedua, bisa juga karena kita meninggalkan syarat-syarat daripada menuntut ilmu. Nah, lalu karena itulah Jesidin, aku mengarang kitab nang ini untuk menjelaskan itu, menjelaskan syarat-syarat ketika menuntut ilmu agar para penuntut ilmu itu sukses, berhasil dengan memperoleh ilmu yang dikehendakinya, memperoleh ilmu yang ditujunya. Lalu Sidin berkata, aradtu wa ahbabtu an ubayyina lahum tariqat ta'allumi ala ma ra'aitu fil kutubi wa sami'tu min asatidhi ulil ilmi wal hikami. Aradtu maka berkehendak aku, wa ahbabtu sukalah aku, an ubayyina bahwa aku jelaskan lahum bagi mereka tariqat ta'allum jalan atau cara menuntut ilmu. Wallahu a'lam. Ngit aradtu itu nah. Perlahan nanti kita gebagamat kita. Karena itu tadi saya kira santri-santri baru kada kau menyimak barang dahulu, menyimak, melihat, memperhatikan apa-apa nang ku baca nih. Penting nih kitab ini penting sagan bani kami. Karena bila sudah semakin kesananya, buan santri baru sudah belajar jurumiyah, sudah belajar arti mukhtasar jiddan, sudah mulai artinya mempraktikkan nahwu sarafnya sudah mulai pinandu, walaupun artinya kada lancar, tapi sudah mulai pinandu lah. Bahasa kita tatarak upih lah kitab kuning nang ini. Nah, enak kula juwe membaca, kula juwe. Amun nang ini membaca ada cegeran tamat lah kas. Tapi begamatan. Al-Fatihah.